Mawawa Mhlekazi. Ewe tata. Khawikhake. Kuthetha ukuthwani xa kugadlwa ngamasiko nezithethe kumzi kantu Gabalala. Tamako tata. Apha sithetha ngento edibeneyo kuba imontlalo yethu iyinkcubeko yethu. Inkcubeko yethu imumathe yade yamumatha nenkolo. Inkolo ke ibambene nesithethe. Umgcobomvu awucacanga ncam kangangoba abanye bayabhideka. Thina singama-Afrika. Indalo yethu ithi siphuma kummandla waselubhelu. Ummandla ke orhanqe amachibikazi akwinkaba yeAfrika. Ungathi Victoria, ungathi Nyasa, ungathi Tanganyika, ungathi Kivu. Izizwe ezintsundu zaphuma apho. Ngasempuma kwaphuma isizwe sabeNguni. Ngasezantsi kwaphuma isizwe sabaThwa. Ngasentshona kwavela izizwe zonoqhakancu. Phezulu phaya kwaphuma izizwe zamambo. Aba bantu babephuma apha kwezi ngcongolo zalamachibi. Ulwimi ke ngoko lwaluphantsi lube lunye. Ezo ngcongolo ke zibizwa ngokuba ngumhlanga. Yilento namhlanje efamana ukuvela phaya kwaZulu naseSwazini. Kuthiwa kugujwa umkhosi womhlanga. Ungakhumsha ke wena ke uthi reed dance. Yiyo lento xa sithethayo sibizana ngeentlanga nobuhlanga, uloluphi uhlanga kuba thina siphuma phi emhlangeni. Inkolo ke yavela kokhokho. Bebukela imimangaliso yezinto ezazisenzeka phambi kwabo. Ubomi, izisoma mhlabeni, impuphuma, ukufomisheka kwamafu asiphathele imvula, amanye amanzi atshone ngaphantsi, agqobhoke phantsi kweentaba enza imithombo enza imilambo ethuthele elwandle, kodwa ulwandle alugcwali. Ukuzalana kwezilwanyana, indlela eziphila ngayo zingaphangeli kweminkolo. Bathi ababeqale bayibona ukho odale yonke lento. Ezintabamlilo, ezinyikima, oku kuphuma kwelanga lizingisile yonke imihla empumalanga libheke entshonalanga. Ukutshintsha-tshintsha kwamaxesha onyaka okusisibhakabhakeni kwamila inkolo. Saze sayazi uba lo moya siwuphefumlayo ukho lo mntu sibolekileyo. Ezi zilwanyana siphila nazo, siphila zizo, siphila ngazo, zixhomekeke kuthi, sixhomekeke kuzo. La mayeza siwasebenzisayo oku kutya kohluma emhlabeni ukho owongamele yonke lento. Sathi ke ngoko nguQamata lowo. Indlela yokuya kuye kukuhlonipha abeqale wabadala, abazali babazali bethu. Asinquli zinyanya. Siyazishukumisa ukuze zona ziququzele njengabanxibelelanisi bethu sikwele nyama. Nomoya onamandla ngaphezu kwemimoya, umoya kaQamata umdali wethu. Ilapho lento inkolo yethu. Kwaza ke ngoku kwadaleka amasiko ngezwi lomlomo. Andikhathali nobuqhele ihagu nobuqhele ntoni, isiko alikho kuloo nto. Lineentsika zalo zine. Isiko kudalwa ngezwi, kuthethwe ngezwi xa kwenziwa isiko. Isiko lifuna abamoya mnye kulo. Number 2 lowo. U3 lifuna abahlambulukileyo. U4 liyayifuna ke impalalo-gazi. Nokuba yeso sidalwa kunikelwe ngaso, nokuba ligazi lalo mntu wenzelwayo. Kodwa impalalo-gazi iyafuneka kuthethiwe, kuhlanjulukiwe kumoya mnye sisizwe okanye lelo khaya.
xa ndithi ke nabantu bakhe baliphalaza igazi, abanye abantu banengqithi, abanye bagqobhoza indlebe, abanye bayaluka, abanye bayadabula ebusweni. Siphethe isiko ngokusiphalaza igazi lalo mntu, side sinikele kwamanye amasiko ngezinto esinazo. Umbona siwusile senze umqombothi, izilwanyana sinxibelelana nazo, siziqhele zivumile. Yeke leyo basikhuthalelwe ngu-SPCA apha eqaleni ethetha intanga yam kuthi qatha loo nto nakumngani. hayi tata, basafuna uhlalwa phantsi nibobathumela apha kum ndibancede kuba bancedekanga. Iba wesi khona xa kude kubekho nomAfrika kuloo nto ekhapha abelungu abaphila ngendlela yabo singayitshalenji. So ndizama ukuthi inkolo yethu imumathisiko, kodwa kuyo yonke lento the power of words, into enamandla lilizwi elithethiweyo, kutsho kubekho imiphumela, atsho begula achaphile sakwenza lento. Yiyo le nto siqinisekileyo sithakatha sithembele ukuba leni into asiyinyonyobisi, angamane umntu afake umnwagaphe. Sikuhloniphile ukutolika kwabantu ngendlela bona bayifumene ngayo kwincwadi abazirhabuleyo, nokuba yiTorah, noba yiBhagavad Gita, nokuba yiQuran, noba yiHoly Bible, zibhalwe ngabantu ebebebone ngendlela ebebebone ngayo. Eyethu ibhalwe zingqondweni kuba iphuma ngezwi lomlomo iye kwisizukulwana esilandelayo. Kungeli xesha loomama uMndende nootata uNqevu noMbiki apho siqalayo ke ngoku ukucacisa kuba sikwilizwe labantu abalahlekileyo abayithatha ngoba into evalid, yinto edocumented, ibhaliwe ke ngoku sithe chu. Sisazayidibanisa ezo ncwadi ngeencwadi zikhupha umqulu olingana neminye imiqulu ekuthethwa ngayo ngabantu abomeleza iinkolo zabo. Tamakuda.